Touna hi touna man tam ahi in ot da jeng nge. Tuni meeting chunga tun bol lo. Pat chomcha aman. Hanan la ding kan ti. Lukhu jong kila doh da he o da behseh. Tunin, u le nao, insah in lang hian lang, khosunga. Ka ngailut cheng hijongle, kan kou khom nau ahi. Ka tute jong, ti le hin. Ken iti vang jong lang hung hi leu chun ka kin hi lo sap te hi. Kin na jong tampi nan dalhah uva. Insunga ka kin gon ho. Lom tah a. Nung panpi cheh jiuvin, na chung cheh uva kipa thu kan phong in ahi. Kei atong a lhasam in kati, insunga, inchen khosa hihen lang iti jongle, alhasam pen hijongle, nei ngailut jeh uva hi tina hi, ka tina hi, nei hung lhahpi u chu. Kei a dinga hi kin lolhin, chi a lolhin ahi. Neh le chah chu kipi poi lang khat. U le nao, ka tu ka cha cheng jong, i sei a le aphat chan jong kipui jou pouvin. Ahung kipui jong imacha ka bolpeh jou poi. Inchen khosa, genthei ahi. I nu dam pen in taona khat, ahilou le maicham khat ga sempeh diu. Alim amel aga mu uva. Ahile amaho jong phatthei boh chang tei diu ham ti hi ka kinepna hi ti phat na chu. Kei jong ka da sasa ka nei. Apiu hi ajo teng le. Kum thah, hung galkai jou dam, galkai jou lou dam ti ho chu ka gel a le. Amaho jong dam thei diu, pha thei diu, tute cheng jong alungthim uva kipah diu. I sei a le. Lamminlal te ucha hung kipuina chu, i chan bet bet cha hung kipui hon ahitai. Kei min lou ga hung ti em. Ama hi, i chan bet mi a hung kipui ahitai, tunia hi, an ka neh sa got bet phatthei ka thum bet. Ka lhahsam dan chu ti chu. Ajeh chu thinglhang a kona hung kidoh a panin. Nopna kiti hi kitoh mong mong lou. Hah jeng, hah jeng a hi lam hin kijotna. Mi nunga hi kikhai a. I chate na, jingkah nilhah an ngol lou a hi kikoi mai mai na hi. Iti tabang hinkho chu kin mang deh mi a chu imacha hi ka bol jou lou. Ka tupa jong hin cha ni le thum nei tai. Ahivanga chu hung kipui a chu i chan bit nalai chu. Kum chu ijat chi tam. Ti gel a le ka tupa jong ase thei. Ahivangin ka mu phat chun hepu hin ti hi. Hepu hin ti teng chu kei jong chu ka dip cha ji ahi chu. Kin khat nei bol ti, tu hin ti kha ti tam ti ji a le, aman chom chom bon hin sei ji a le. Ka kihou hou ji a na le. Ka hinkho hung nom doh. He vate, u le nao, ijat in nang kikhop uva. Ga sei a le, ga kisei, anung lang ga kila hen lang le. Mangboi sei jong hi. Ka u hin chapa khat seh seh nei le. Mangboi sei hi anin avop lai tah hin ka un ana tao ta. Numei hi jong le nei ti hi, pasal hi jong nei ti hi, ka nao min ka losah le ti a chu ana tao. Ka u nu u pa lunggel dan na chu ga gel a le, amani chunga ka kipah. Insunga chu, ka u insunga hi ka min sesel umlou jeh a chu, amani jong lainatna nei hon in, ei ngailut jeh hon chun, a u nu, u pa koma tao hon. Cha chun in, nao ahin nei le, pasal hung hita le. Boi, nao min hung kisah o. Nao bon nei lou a chu, chu ken nao min kahung kisah dong kati nalai hi. Ka u teni koma ka thu. Bong noi jong la ka kivah ding, chi hi. Nang min lo te te. Ken ka kilah te ta. Kei ka hoimo vang a ka tupa he hoi a hoi. Kichu a u nu khal choi di bo dinga ma. Kei jong hi kum 12 ka hi a pat na hi. Gamleng sakap kan bol hin, chi hi ei kilo ham ke. Khat khat in jong kap, jong kap ti. Ai ti chu ho le ama jong hin. Thal kap di lang hi ka lungthim a. Kei ka hoimo vang ka tupa hoi sel a um hi. A lim mel jong. Kei ka vang se e. Ka kitai a, ka kitai di, ka mu le. Lampi na ka kin mu kin na le chu. Ama jong hi. Pu te i ngong koi di. Ken jong ka nei lou ka suna ka som ka cha jong na ka pi di ama hi. Ei kipapi hi in, chi su chi to le. Ama hi ei na ve hi hi hi. Ei mu ko ko chu, he pu, he pu ga la ko na i mu le, ei ko va ei den hi. Ama hi. Hi rin na. Anu le pa hi. Tha va behseh hon in, insung thim a va hon le. A vai lang seh seh khan in, a bul lang lang khan. Ma jong hi, ma, kei bang a, ka tute jong hi. Ka u jong hin chapa khat seh seh nei in. A len nun ni, a nei le khat um kit dan le, tu ma ma jong hoi a hoi. Na pa hung lai. Nao chu. Saron veng lang. Lang veng ho ho ka phal tu jep jep. Ka sung din ta dan ka le. Bel ni khu apoh, bel khat khu apoh. Sa le si ho apo. Kilhen ta tu sa. Nang chi jeng. Sa le si ho apo. Tulai a hi toka jo kicho le, padi an mi ho ti le. Mun le ngai lo. Masanga na kipui ho langa chu ka jo lo. I jo lo chu sai. Sai kha khu kikeu mut lo ahi. Hia chu ka jo kham kham a kan keu do kham kham a chu ke ho kan. Kilom ta a. I bol jou lou na va jong kingai thim u tin. Phong ten ta lou ken, ka sim a sei tho tang ken tin. Yung ting le, keima taona chu hin man ting ken. Bible chang vang hin sim in, hin sim to in ken. Hin sim chu, chom sei nge. Genesis bung 48 chang 14 a pat 16 chu ve na hi le. Pu Jacob in, tute ni, Joseph chate ni, Manasseh le Ephraim phatthei aboh imu diu ve. Sa khun. Lungsetna le khotona dimset ka Pau Pathen, na lungsetna ka chang uvin. Nangman hinkho neipeh u, Pakai khankho neipeh u, tunin, hiche lai in ahin. Kho thei ding dinmun neipeh jeh uvin, na min ka thangvah u ahi. O Pakai Pathen, hiche in muna, tute, tuni nikho a pu, in lam ahi chu uva. Ha bolo, ha bolo. Zero he, zero na upa. Lo. Na, kong ni, kong ni la he ja bu ta he. Hoi cho, asa jong um ta. Asa. Asa ka du he che. Athao ka du he che. Achi. Achi che che. Zero tet gut he mai. Zero nau pa ka he.